Spika wa bunge ya kaunti ya Meru Ayub Bunde aruga mubunge wa Central Kirimango chini na gutambia nteto Chiorongo kiria karia ati na kumenya baraba yireka wa kiri factory cha Kaongo na Mariene na kugakirima na kuringithania wamba bobo na musiaso mwentere ure mundaju munene jwa kawa onto bundi ati kwigwanganiri nibu Ayub nande no rete kirima achumirie mwingene kinuntu ethiritwe akiri amantu jau na kijamenyaga na kimenyani bao bayirekawa na tikunenkana ripoti kirima bisabo karia kenda bajukietagarira kiwatho. Uyu ni Spika wa Meru Ayub Bunde akerotera ndwariria kuga ciaritwe ni mubunge wa Central Kirimango chini kumania mantu ja wamba bokawa kindwaria mbigitwe mweshimwa kirima akiaria muno kuhusu mantu ja wamba bokawa na mbere mweshimwa kirima romba kura na njira yagirite ote wakanto marieta ntaka nionto kawa kamwe kaongo kaimwa kajura jungi kawa kamariene kaiwa mwaka muthiru na ikethero egitaronde riu noije mwambo kawa no wana kirima nongwetikia no batukithoro itete kwa police ukandika statement ukuga mwambo kawa ingania na nuye nara kawa kaugeki na nuye nara kawa kaukenderwe na ora kajuka yukirwe na number 2 kanogeta ki ene kawa ukabereza imbije mwamba ukawa kenwe twangania na kawa kayukirwana na geta kendwa kuna kuringana na Ayub Bunde agwituka jotha kirima na kumenya antu bara bajukite kawa aburi gutakindu angisho karia nikenda kuringa ripoti iji kana geta ki antu bara bayikawa nikenda bera uma ndenda antu bamenya ikeja kwithirwa utekwenda kuumiria nteto ira wenda chocha wamba bakawa ene no gwita ndiguru nayo kiwa wamba bakawa then it means mwambo ura munene okawa yo bwana kirima na ndenda wereza antu ura wije no ntigo kuanwije eresa jara wije barabare kiruge bangania bare kirwe barabetre ngania betre no ntwakina na kinitiga kwa ba upinga kura 2027 kiti kya mubunge ikya wananchi na Ayubu akarunga magite kya mujumbe 2027 lakini yankwenda kwira atiri tetuchio ndo gwitokea raia nkwira uni ndi Ayubu nkwira tiga gwita mucemanio na waria ita kwa police o report ugi hatiri ngania na agwati na arekeru ngania na aringiro transfer ngania ko akiwa we ne rutwe mustari jwa mbere kithwakira thirikari itigire ukaribu kuganwa mono kiurimbo bokawa kagita kadarimi bakutha bagiketha na nkwereza bwana kirima ugwe manto ne jakawina ndo kwaria manto akawa nonto okwigwa kiri antu bakwenda gupinga na no kona muntu ene inyankwira uni igitariria twaroncha sub county South Imenti na ari goji iyo ndari muntu mbere ndi Ayubu kwaririria mantu ja insecurity na wamba wakawa Professor Kithure Kindiki gitariu Minister wa Interior na nyo twetekanirie ya kwamba ati kawa konde kaya escort ya police na arimiria baketha bakomia kawa kaiga ikwesto bakaya wa security ya police akiuga we ni murimi okawa na kijana atumite mogaroku ja maingi jare gatethiri muno murimi okawa uni ndi Ayubu nkwira ndi murimi okawa na gwatiga ki muntu ngi utethetie rimba kawa kuona weru bura bonete mwanka narua eta wa Ayubu na nkwira ati uni ndi Ayubu na Spika mbunge Meru no untethetie rimba bakawa kubachinjira shiriri ankuru cia shiri njeru nikio tumankwira watinda kwa iriantu mantu na jakawa kwou uni mutemuntu gambita mathogani ona jakwa kugeria guchwa ntaire iria mwana wa bothuguchi na Mumeru akomba kuongera kangotore kawe mukone jwawe kire Kirimango chini atibiri komakwa nondu bakwa karoma kitike mubunge indwe kabiri kumira kirantu abera komya kenana ngugiri kwithwa kibiritira na miaka iri ni kobeterete neke ya kutho ikuromba wako gitiga 2027 ikubu kunogia then kwire atiri kura ikaringo na antu abothuguchi na kwire ndi na uma
anto baka make a decision lakini tiga kuigua kugia maruru no ntu bwayu kondikiria gite kiawe but aria nteto iria uyigatethia muntu abothuguchi era abothuguchi imbio bathirite ndene miaka 8 na miaka 2 imbio but otigeria ukabathithiria mantu jayu butigana najo na uni ndi mwananchi wa kawaida na ambitera mwananchi ngugi Muthuri Muriuki, Oro TV.